Huai a kimu kha Saint Paul's Institute ahi a, huai apat gamla lou hiai Dangkam Bazar a kha dukan thak khat om a, huai a kha va lut zual chih dan ahi. Hiai lak kha Damkam ahi a, huai Damkam lak a building in sawng a kha hiai kha Thangching Herbal Stay a om a. Hiai kha dawr thak liklek ahi a, Thangching Collection. Pi Thangching Collection ahi. Hiai a tu March kha sung in a discount a pia ua. 10 to 20% discount pe dan uh ahi. A van zuakte uh kha hoih thei mahmah, branded ngen ahi. A thak ngen ahi chi ni. A van zuakte uh kha a thak ngen ahi. Kha. A neitute. Hello, hello. Hello. Dawr a pai hoih zel maw? Tuma zek a, a khah khia koi a, hiai hi a va zuan thei om leh 10 to 20% discount hon pe di uh ahi. A biktakin pasalte van deuh ahi a, hiai kha jeans khong a koih ua. Deihdeih va tel di. Ei toh kituaktuak kha lak ding hi ziang mai ahi. Damkam Bazar a dawr thak kibawl, Thangching Collection kichi ahi. Ya, pasalte puan nuai silh, moza chih khong om vek ahi. Necktie bang leng i deih leh hiai rong tuamtuam, design tuamtuam kha nalh pipi om ahi. Konggak leng om. Kua hiam lemongrass tui deih om leh leng hiai om vek ahi. Huchilou coat suit deih, coat deih om leh leng hiai ah tampi a zuak khe ta ua. A honna uh sawn nai kei mahleh a hoih tampite leng a khawng khin ta ua, a hoih mahmah tam khop leh hiai om lai dan ahi. Va zuan un, va zuan un, Thangching Collection, Damkam Bazar. Hiaite loi leh half pant ahi a, pasal ahi. Ka leng tuni'n a, hiai a kha van khat ka leite ahi. Kiman mahmah. Half pant ahi a, sunga om a, kon phol khe se dah ding a, hiai kha. 499 man ahi a, 10% vel discount a hon pe thei uh ahi.